Ce fut au cours de l'année maudite, celle que l'on surnomma le festin du soleil, car le soleil cette année-là élargit le désert. Rayonnant sur les sables parmi les ossements, les ronces sèches, les peaux transparentes des lézards morts, et cette herbe à chameau changée en crin. Lui, par qui se bâtissent les tiges des fleurs, avait dévoré ces créatures. Et il trônait sur leurs cadavres éparpillés, comme l'enfant parmi les jouets qu'il a détruits. Il absorba jusqu'aux réserves souterraines et but l'eau des puits rares. Il absorba jusqu'à la dorure des sables, lesquels se firent si vides, si blancs, que nous bâtissâmes cette contrée au nom de miroir. Car un miroir ne contient rien non plus que et les images dont il s'emplit n'ont ni poids ni durée. Car un miroir, parfois, comme un lac de sel, brûle les yeux. Les chameliers, lorsqu'ils s'égarent, s'ils se prennent à ce piège qui n'a jamais rendu son bien, ne le reconnaissent pas d'abord, car rien ne le distingue, et ils traînent, comme une ombre au soleil, le fantôme de leur présence. Collés à cette glu de lumière, ils croient marcher, engloutis déjà dans l'éternité, ils croient vivre. Ils poussent en avant leur caravane là où nul effort ne prévaut contre l'inertie de l'étendue. Marchant sur un puits qui n'existe pas, ils se réjouissent de la fraîcheur du crépuscule, quand désormais elle n'est plus qu'inutile sursis. Ils se plaignent peut-être, ô naïfs, de la lenteur des nuits, quand les nuits bientôt passeront sur eux comme battements de paupières. Et s'injuriant de leur voix gutturale à cause de tendre injustice, ils ignorent que déjà, pour eux, justice est faite. Tu crois qu'ici une caravane se hâte, laisse couler 20 siècles et reviens voir. Fondu dans le temps et changé en sable, fantôme bu par le miroir, ainsi les ai-je moi-même découverts quand mon père, pour m'enseigner la mort, me prit en croupe et m'emporta. Là, me dit-il, il fut un puits. Au fond de l'une de ces cheminées verticales qui ne reflètent, tant elles sont profondes, qu'une seule étoile, la boue même s'était durcie et l'étoile prise s'y était éteinte. Or, l'absence d'une seule étoile suffit pour culbuter une caravane sur sa route, aussi sûrement qu'une embuscade. Autour de l'étroit orifice, comme autour du cordon ombilical rompu, hommes et bêtes s'étaient en vain agglutinés pour recevoir du ventre de la terre l'eau de leur sang. Mais les ouvriers les plus sûrs, allés jusqu'au plancher de cet abîme, avaient en vain gratté la croûte dure, semblable à l'insecte épinglé, vivant et qui, dans le tremblement de la mort, a répandu autour de lui la soie, le pollen et l'or de ses ailes. La caravane, clouée au sol par un seul puits vide, commençait déjà de blanchir dans l'immobilité des attelages rompus, des mâles éventrés, des diamants déversés en gravats et des lourdes barres d'or qui s'ensablaient. Comme je les considérais, mon père parla. Tu connais le festin des noces une fois que l'on désertait les convives et les amants. Le petit jour expose le désordre qu'ils ont laissé, les jarres brisées, les tables bousculées, la braise éteinte, tout conserve l'empreinte d'un tumulte qui s'est durci. Mais à lire ces marques, me dit mon père, tu n'apprendras rien sur l'amour. À peser, retourner le livre du prophète, me dit-il encore, à s'attarder sur le dessin des caractères ou sur l'or des enluminures, l'illettré manque l'essentiel, qui est non l'objet vain, mais la sagesse divine. Ainsi, l'essentiel du cierge n'est point la cire qui laisse des traces, mais la lumière. Cependant, comme je tremblais d'avoir affronté au large d'un plateau désert, semblable aux tables des anciens sacrifices, ces reliefs du repas de Dieu, mon père me dit encore, ce qui importe
ne se montre point dans la cendre. Ne t'attarde plus sur ces cadavres, il n'y a rien ici que chariot embourbé pour l'éternité, faute de conducteur. Alors, lui criai-je, qui m'enseignera? Et mon père me... L'essentiel de la caravane, tu le découvres quand elle se consume. Oublie le vain bruit des paroles et vois. Si le précipice s'oppose à sa marche, elle contourne le précipice. Si le roc se dresse, elle l'évite. Si le sable est trop fin, elle cherche ailleurs un sable dur, mais toujours elle reprend la même direction. Si le sel d'une saline craque sous le poids de ses fardeaux, tu la vois qui s'agite, désembourbe ses bêtes, tâtonne pour trouver une assise solide, mais bientôt rentre en ordre, une fois de plus dans sa direction primitive. Si une monture s'abat, on fait halte, on ramasse les caisses brisées, on en charge une autre monture, on tire pour les amarrer bien sur le nœud de corde craquante. Puis, l'on reprend la même route. Parfois meurt celui-là qui servait de guide. On l'entoure, on l'enfouit dans le sable, on dispute, puis on en pousse un autre au rang de conducteur et l'on met le cap une fois encore sur le même astre. La caravane se meut ainsi nécessairement dans une direction qui la domine. Elle est pierre pesante sur une pente invisible.